kede sa hubungan pasantwe, sa hubungan pasantwe, hintay amin agyaman ken ni Jesus ana santuan, ububing agtutubo na tay nga agmay-may sa tay nga agyaman. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sasagpat tay ti bulan ti Oktubre. Agpasnag tayo manen, iti panagdebosyon tayo nga sang kapamilyaan, ken sang kasisaan, babaan ti na Santo na Rosaryo ni Apo Santa Maria. Nagdawat tayo ti kaasina, ti panagbalintay nga natibker, ti panakaagas tayo, ti nagsaknap at rangkaso ken gurigor, nagbaling nga lapod tapno magkimisa tayo. Agdawat tayo ti kaasi ti Apo, tapno umadu kuma, dagiti nasingpet at trabahador ti iglesia na. Ti daytoy bulan ti panangisaknap tayo, iti bukasyon, iti panagserbi, iti Dios ken iti iglesia na. Nagdawat tayo ti kaasi ti Apo, agpaay ka dagiti amin nga misyonero. Kararagan tayo dagiti amin nga mangisursuro, iti daytoy sang kailian nga aldaw dagiti amin nga mangisursuro. Idadawatan tayo dagiti amin na pimusay. Idadawatan tayo dagiti amin nga silaladingit, gapo iti pupusay ti ayatenda, gapo iti gurigor, wano niya man na makagapo. Agdawat tayo ti kaasi ti Apo, sa ganaan tayo ti bagbagi tayo, tapno may kariti ang makiranod kiragiti na santuan a misteryo. Si kanay baon tapno paimbagam dagiti puso agbabawi, Apo kasyan na kami. Si kangay may tapno yabam dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Si kasi tutugaw iti makanawan ti Ama tapno ibabat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo pakawanam dagiti basbasol mi, katala na kamamin nga iturong iti biag ngagnanayon. Iredayo tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao ana imbag ti panagnaknaken na. Ibunan nagdaka, itanog daka, pagrugbabandak, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, ke sika Apo mi a Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ke anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Sika amang kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amang
kadagiti basbasol ti lubong awate kadaytoy arararawmi sikasi tutugaw iti makanawan ti Ama kaasyan na kami gloria iti Dios ti kangatuan kian tangi siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan siksika ti Apo siksika ti kangatuan iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin katagnanayan na Diyos, ti panagayat mo kada kami rimbawan na dagiti namnama kan tarigagay mi. Ipay mo kada sibubuslon takaasim, pakawanam dagiti basbasol mi. Kitinayon mo pa'y nga ited ti saan mi aturdan adawatan. Dawatan mi dito gapo kan Yesu Kristo anak mo kat apo mi. Iso magipagbiag ken magipagariken ka ken iti Espiritu Santo. Dios ngagnanayon awan tinggana. Ti may basa na daw ti libro ti Genesis. Kinuna ti Apo a Dios, saan na nasayaat ngagmaymaysa ti lalaki. Yaramidak iti rumbeng akadwana amang tulong ken kuana. Iti kasta, nangala iti daga ken inaramid na dagiti amin nga animal ken amin na tumatayab. Ket impan na iti lalaki, tapno kitain na noan niya ti panagan na kadakwada. Kastoy ti panakapanagan na amin. Pinanaganan na ngarod iti lalaki dagiti amin na tumatayab, ken amin nga animal. Ngemawan ti rumbeng nga kadwana at tumulong ken kuana. Kalpasan na pinaturog ti Apo Diyos ti lalaki iti nairot. Bayat ti panaturog na, nangalay ti maysa kadagiti paragpag ti lalaki, sana siniraan iti lasag. Inaramid na babae ti paragpag ngay nala na iti lalaki, sana impan ken kuana. Kinuna ti lalaki, adamet laengen kas kanyak, tulang anaggapu iti tulang ko, ken lasag anaala iti lasag ko. Babae tinagan na, tainala na, innala naala iti lalaki. Daytoy ti gapuna, apanawan ti lalaki dagiti naganak ken kuana, ket agtipon da iti asawa na, iti kasta agmaymaysada. Ti sao ti Apo. Bendisyonan na kakuma ti Apo, bayat ti panagbiag mo. Nagasat dagitag buteng iti Apo, dagitag biag kas mayanurot ti pagayatan na. Lakamen to ti bunga ti nagbanugam, ket naragsak ken narangay kanto. Agbalinto ti asawam, akas na bunga nga ubas iti balay mo. Agbalinto met dagitanak mo, akas kadagiti narukbos nga olibo, itilikmot ti lamisaan mo. Kastoy ti panakabendisyon ti tao, magtulnog iti Apo. Bendisyon na kuma ti Apo, manipod syon. Ket makitam iti irarangay ti Jerusalem, bayat ti panagbiag mo. Napaot kuma ti panagbiag mo, tapno makitam dagiti apom, adda kumatal na iti Israel. Ti may basa na adaw ti surat kadagiti Hebreo.
Makita tayo ni Jesus sa naramid, anabababa, dagiti angeles, iti baba a tiyempo. Tapno babaen ti parabor ti Diyos, mapadasan na ti matay, may paay ti amin na tao. Makita tayo anabalangatan ita iti dayag, ken dayaw, gapu iti salagaba na apatay. Rumbeng launay iti naramid ti Diyos, anamarswa, ken manarawidwid iti amin na banag. Pinagbalin na ananay ni Jesus, babaen ti panagsagaba, tapni raman na dagiti adu ng anak iti dayag na. Ta na Jesus, tinangidalan kadakwada iti panakaisalakan. Dalusan na dagiti tattao iti basolda, ket dagiti nadalusan, ken tinangdalus, may maysa ti amada. Isut gapo na asaan ang mabain ni Jesus, ang mangawag akakabsat na ida. Tisaw ti Apo. Pagsaw ka kada kami, silawam ka't panpanunot mi, ikate ikanta, Alleluia, Alleluia, hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Tiapo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Imasideg ken Jesus ti sumagmamano a Pariseo tapno suuten da. Sinaludsod da. Ibagaman, ipalubos ayat ilinteg nga isina ti lalaki ti asawa na. Sinaludsod met ni Jesus. Anya kaditi imbilin ni Moises kada kayo, insungbat da. Impalubos ni Moises ti lalaki, amang surat iti pakakitaan ti panagsina, sana papanawen ti asawa na. Kinuna ni Jesus kadakwada, gapu iti kinatangken ti uloyo, insurat ni Moises day taabilin, nga agpaay kada kayo. Ngem idi punganay, idi pinarso ti Dios daytoy alubong naysao. Inaramid ti Dios ida a lalaki ken babae. Daytoy ti gapuna a panawan to ti lalaki dagiti nagannak ken kuana ket makitipon to iti asawa na. Agbalindanton amay maysa. Iti kasta saan dan adwano didaket may maysa. Ngarud, saan apagsinaen ti tao, ti pinagtipon ti Dios. Idi nakasublidan iti balay, pinalutput ken kuana dagiti adalan daytoy abanag. Kinuna ni Jesus kadakwada, ti lalaki amang isina iti asawa na, sa mga sawa iti sabali, makabasol iti panakikamalala, amay kaniwas iti umuna nga asawa na. Kastamet ti babae amang isina iti asawa na, sa makiasawa iti sabali, makabasol iti panakikamalala. At tao anang yeg kadagiti ubing ken Jesus, tapno ipatay na kumatiima na kadakwada. Ngem pinaritan ida dagiti adalan. Idi madlaw ni Jesus tinaramid dagiti ay adalan na nakaunget. Palubusan niyo dagiti ubing nga umay kanyak, kinunana kadakwada. Diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada ti agtagikwa ti pagarian ti Dios. Laglagi penyo, adinto makastrek iti pagarian ti Dios,
ti siya sinuman adi umawat iti daytoy apagarian, kas iti panangawat iti maysa nga ubing. Kalpasan na, sinaklot na dagiti ubing, ket impatay na ti ima na iti tunggal maysa kadakwada, sana binendisyonan ida. Ti Ebanghelyo ti Apo. Gayaw ti maipay ken ka, O Kristo. Kakabsat, nangyigan tayo tinaybasa ti, umuna nga naibasa kada tayo, iti libro ti Henesis, ipalagip na ti panakaparswa ti tao. Ket makita tayo nga idi punganay ket napintas ti lubong. Pinarswa ti Dios nga nakasaysaya at nakapimpintas. Ket idi a pinarswa na ti tao, inted na pay ken ni Adan, ni Eva nga asawa na, nga kadwa na. Ket ti tao na ikan ti dakdakkel nga misyon, dakkel nga responsibilidad, nga mangaywan kadagiti pinarswa ti Dios. Ngem gaputi sa serrek ti basol, at damanin nga nadadael dayta nga pinarswa ti Dios. Immuna nga sinuot ni Satanas ket dagiti agassawa ni Adan ken ni Eva. Agpapan ita ti basol ken ni Satanas ket agtultuloy ti panangdadael na kadagiti agassawa, ti biag ti pamilya. Isu nga no kitaen tay dagiti pampamilya kadagitoy nga agdama, adun kakabsat ti nawarawara. Adun dagiti pamilya nga awan ti amana, pamilya nga awan ti inana, pamilya nga awan ti ama ken inana. Gapu kadagitoy nga pakasuutan iti biag nga naasawaan. Maysa nga makita tayo nga rason kadagiti panakadadael ti pamilya ket isu ti social media ken gadgets. Ti saan nga umiso nga panakausar ti social media ken gadgets. Ket inot-inoten nga mangdadael kadagiti pampamilya. Ninanang agtik-tiktok. Ti anak nga babae naka-Facebook. Ti anak nga lalaki naka-ML. Ni tatang naka-online sabong. Isung ano dadduma, awanen ti gundaway dagiti kameng ti pamilya nga agsasarita. Diyan mo no agigiddan pay ti pamilya nga agsasango nga mangan. Tanong dadduma, agpakada ti anak, madamdaman nakton nga mangan. Agmodule nakpay. Nga mapamukitaan agmudmodule haan gayam. Naka-messenger, wano madamagayam nga agay-ayam. Sa lawasaw nga anak. One time, simrekak ti fast food, ket nakitak ti maysa nga pamilya, mga 3, 1 4 years old, dayjay inaudi nga anak, ken mga 7 years old matten di inuna, kadwada ni nanang ken ni tatang da. Nakaiggem da amin ti cellphone nga mangmangan, ket sinipsiputak no og sarita daman, awan apulos. Handaman lang nga nagsarita ni tatang mangmangan latan nga naka sango di cellphone. Inot-inot kakabsat nga dadalen na ti pamilya tayo ti social media ken gadgets no saan nga nasaya at ti panakausar na.
Ket no kumanasaya at ti panakausar na at adda kumati langin-langin tayo. At adda kumati ti panagkikinumusta tayo. Uray na adayo tay ti maysa ken maysa. No dadduma niya, adapay dagiti agkakapamilya, saan daan mo ti cellphone number dagiti members ti pamilyada. Uray dagiti pamilya ti kumbento no dadduma, damagim ada cellphone number ni kasoy teksamat, awan number na kanyak. Kadagitoy kumanga inted, naparswa dagitoy tapno ti kasta, mapasaya at tibiyag ti tao, mapayunite tayo akastat tao, uri adayo tayan tayo, no dadduma, haan gayam, maabuso gayam dagitoy nga mausar. So nga palagipan tayo ti bagbagi tayo. No kumanasaya at ti panakausar dagitoy nga social media, ket makatulong kuma kadagiti OFWs nga nanang kuntatang tapno ti kasta adalat ti komunikasyon da nga agasawa wenno dalat ta komunikasyon ti uneg ti pamilyada. Ngem no dadduma dagitoy nga OFWs ket gumawgawawa dati ayat kadagiti pinanawan da nga pamilya ditoy Pilipinas ta saan da man laeng nga kumustaan ida. Wano no tumawag man, dahito'y nga OFW, busy ni tatang. Wano busy ni nanang, haan nga masango jay anak ti makipatang. Ngem no pinagsusweldo, wano birthday, tawagan da, gaputaad da ti masapul da. Kadagitoy nga parents nga OFWs ket gumawgawawa damet ti ayat nayadayuda lang aruden awan pay ti oras nga ipaay tayo kadakwada uray no is i-text tay lang iwano i-chat tay lang ida kuma. Isu nga madadael dagiti pampamilya ti OFWs taagbirok met dagitoy nga OFWs iti ayat. Isu nga agbirok dan no sino ti makaipaay kadakwada ti ayat. Uri no kakadwada mo lang nga Pilipino di jay. Isu nga agbirok dan ti asawa da. No handa nga mariknan ti ayat ti asawa da di jay. Nga adda ditoy Pilipinas. Isu nga makitam to agiposton dagiti OFW. Malidlidayan. No daduma ka agchat da pay kada kami kaslaman lang awan ti pamilyak. Handak mo't malagipen ti kaming ti pamilyak. Santo pay laeng makitan tumot jay post. Santo mo nasakit tinakam jay ay asawa nga arid ti Pilipinas ay ka medyo ririnton. Santo da chismosa nga kaaruba ibaganan to adakad kadwana nilakay mo adakad kadwana ibaket mo uregayam jay kabsat na ririnton. Kadagitin tumat anak dagiti OFWs uray isu da gumawgawawa damet ti ayat ti pamilya. Isu nga uray dagiti anak agbirok damet ti ayat, haan nga di uneg ti pamilya, no diket di arwar ti pamilya. Isong agbirok da ti ayat kadagiti gagayem da. Agbirok da ti ayat kadagiti bisyo. Dagiti kadwada nga agbisyo, so nga agdrugs da. Pero dalos buenos, no kitain yo dagiti anak, dagiti OFWs nga dadduma. Isuda dagitoy dagiti agpapapansin, giskwelaan apay, agbirbirok dati ayat. Makinanak kadagiti agat attempt nga agpakamatay. Makinanak dagiti saan nga makabasa. Makinanak dagiti agdra-drugs. No dadduma gaputa saan da nga marikna ti ayat di uneg ti pagtaenganda agbirok da.
Kastan ti kasasaad, dagiti amin, dagiti daddu mga pampamilya tayo, no saan tay nga maannadan. Ti may sapay nga rason, no apay nga madadael ti pampamilya, ket isu ti saan nga panakaawat ti pudno nga kay papanan ti panagasawa ken iti pamilya. Tano agsagsagana tay paylaeng ko mga agkasar dagiti agsagsagana. Ti pakaringguran da dagiti ipasango da dagiti pagbado da. Ngem no seminar ko nam nagbayagmet, nagadumot. Agreklamo tayo no seminars. Nasya ka dito Pilipinas at aapagbiit laeng. Kano dya abroad. No first communion, no confirmation ka, enroll ka ti makatauan. Dito Pilipinas, manulaeng dinumingo when no maminanulaeng sessions, mabalinan ti agkasar. Saan nga naunig ti panakaawat ti panagkasar kunakta, ad-adda nga ipatpateg tayo dagijay napintas pabuya ti kasar. Dagiti Puera de los Buenos nga wedding planner nga awan ti plano na no dadduma, plano ket kasar ket alas 2, sumangpet dando ti alas 3, gaputado ti picture na pay. So dagitoy dagiti dadduma ti pagtutuunan tay ti pansin, haan metten nga dejay anag ti pudno nga kasar ken panagpamilya. No pudno nga agtaktakder tayo dagiti kari tayo ti panagkasar, wen apo haan nga ayam apo ti kasar. Agkari ka ti sangwanan dagiti tattao, sangwanan ti Dios. Nga kunam awan ti makapagsina kada kayo no saan laeng nga nipatay. Ngem daksang gasat tano mabayagen no mauman kayat nasa bali manen. Isu nga ipupush da ti panaka kwati divorce dito Pilipinas, gapu kada gitoy kayat yung nga madadael ti pamilya, kayat yung nga kasta ti kasasaad dagiti tattao dagiti kameng ti pamilya. Ken pamalagip kakabsat kada kayo nga agtutubo, nga agsagana kay tuman nga agasawa. Saan yu pay nga aramiden, ti aramiden dagiti agasawa. Tano dadduma dayta dagiti ibagada nga rason. No nasikugam, ikasar mo. Kasanon mo kayat. Ket may sa dayjay nga no napilit kalaeng nga may kasara nga mabalin. Ikasar mo, ti kayat mo nga ikasar, gaputa kayat mo nga kayat ni nahanang na, wano ni tatang na, wano gapulaang tanasikugam. Isu nga da kayo nga agtutubo, isu da ito ti gunam-gunam ti simbaan, nga atidug ati courtship, ti panag boyfriend ken girlfriend, tapno maamuyo ti maysa ken maysa. Ken saan nga aramiden pay ti premarital sex. Tapno awan ti rason, awan ti babawi. Kada kayo met nga aglilibin. Saan kayong mamati nga ayatin na kayo, no saan na kayo nga ikasar ti simbaan. Baby, I love you. Si kati Reyna, si kati prinsesa, kunana ngam di nakamot nga isango kini Apo Dios kan ti simbaan. Pudpud nung arod nga ayaten na ka.
Kunana tinasantuan nga surat, haan mo nga asawa, no haan mo nga inkasar. Uri nagkasar ka iti sibil, ti mata ti simbaan, haan mo nga asawa dayta, kamalalam. So nga pamalagip amin, iti daytoy nga Domingo, dagiti saan pay nga nagkakasar, agkasar kayo. Sa inyong ibaga nga, awamot pagkasaran mi, agurnong kami pay. Kaano kayo ito nga makaurnong, kat di baruken balasang kayo, di kayo pay makaurnong. Dagiti pagpapabunyag no dadduma, awam pay pagpabunyagan, agurnong kami pay. Di kayo pay nagurnong, di awan anak yun, at ado ti anak yun, sayo bagang magurnong kayo, balbalatong. Haan nga nagasto ti agkasar ti simbaan. Hang importante nga nakagaon ka nga umayag entrance ditoy. Ti importante mabendisyonan daytangain kayo panagasawa. At ati may isang agtutubo kaming ti youth ministry nagkatuluyan da nagasawa da nagkasarda. Kalpasan ti makadomingo nagsinadan. Apay, awan ti pagbayad da, tay inutang da nga pag nagkasaranda. So nga saan tayo apo nga iutang tinakaybatugan tayo nga langit, tapno laeng adati pabuya tayo, tapno laeng adati ipakater tayo no kasar kayo. Umanayon jay kasar lukag, mabendisyonan di pa nagkasaryo nalpasen. Agsasango kayo to di balayon, uston. Kadagitimet aga-asawa ngem saan da nga may kasar gaputa si aasawa ti asawa da ikararagan da kayo agkararag kayo tapno ti kasta uri kasta ti kasasaad yo adalat na nga iturong na kayo ni Apo Diyos ti panagaramid ti nasayaat. Kadagyo itimet padak nga agtutubo. Dagiti pampamilya nga pinanawan ti nanang da. Pinanawan ti tatang da. Saan kay nga mabain? Saan kay nga mabuteng? Pamilya kayo latta. No dumagamin, gaputan ni nanang mulaeng ti nang padakilken ka, mabaing ka gaputawan ti tatang mo. Gaputan ni tatang mulaeng tinangaywan ken ka, awan ti nanang mo, mabain ka. Saan mo nga ibain? No awan dagitoy, no may salaeng ti naganak mo, no may salaeng tinangaywan ken ka, agyaman ka pay taintakder na ka ni nanang mo, taintakder na ka ni tatang mo. Saan yung ibain, takaming kay latta ti pamilya. Pamilya ni Apo Diyos. Hanga maikatan ti kinapamilya, no awan ni nanang no awan ni tatang. Agtakder kay latta, gaputa may isa kay latta nga pamilya ti Diyos. Kati daytoy nga Domingo, idawdawatan tayo dagiti amin nga pampamilya. Dagiti inot-inot nga mawarawara nga pampamilya. Tayo pa ay ti Diyos, ti kasapulan da nga kinatibker. Tapno ti kasta, saan nga mawarawara nga awanen pagbanaganda. Kadagitimet nanang ken tatang, lolo ken lola, nga nabayag kayon nga nagkasar ket hangkay pay lang na umati maysa ken maysa. Congratulations. Isuro da kami. Isuro dagiti anak yo. Isuro dagiti apuyo. Ti pudno nga panagayat ken pudno nga panagpamilya. Tapno ti kasta nasaysayaat metlaeng ti komunidad nga bangunen tayo. Ket dawatek
kadagiti dati OFW nga asawa na, OFW nga nanang wano tatang na. Kumustaan yu ida? I-chat yu ida. Tapno ti kasta, adayudaman gaputi, trabaho da, adadaman ti balasiw ti taaw. Asidegda karagiti puspuso tayo. Amen. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamaraswa iti langit kan daga. Mamatiak met ken Jesu Kristo, bugbugtong anak na ken Apo tayo. At imaw iti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus, natay ket naitanem. Imulog itayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw, imulit sa dilangit, ket sidutugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Agapuntos sa diya nga may mangukom, kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet iti Espiritu Santo, patsek met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti wasbasol, kadadan tumat panagungar ti bagi, ken biyag ngagnanayon. Amen. Kumararag tayo ti Diyos nga ama tayo, tapno punwen na tayo ti managayat, ken napudno nga aramid. Tunggal kararag kuna tayo, Apo taginayunem tayat mo kada kami. Apo taginayunem tayat mo kada kami. Para iti simbaan, tinobyan ni Kristo, tapno kanayon as ipupudno ang mangiwaragawag ti mensahe tinaimbag adamag, ken ti mangwayawaya nga ayat ti Diyos. Kumararag tayo. Apo taginayunem tayat mo kada kami. Para kadagiti amin na pagtaengan anabuangay iti managparabor nga ayat, tapno babaen kadakwada, maawat tayo tinanunay ken napudpudno akay papanantayat ti Diyos. Kumararag tayo. Apo taginayunem tayat mo kada kami. Para kadagiti nawara-wara a pagtaengan, dagiti nasawaan a nagsisina, tapno maawatan ti kadwan ti kasasaad dagiti at tao, ken tapno ikan ti Diyos ida tinananay panangaasi. Umararag tayo. Apo taginayunem tayat mo kada kami. Para kadagiti agtutubo ng agsagsagana ang mga sawa, tapno may pasagepsep kadakwada nga ti kinaunay ken kinapintas tayat, agapu iti panagpipinaraman ken panagririnanod. Kumararag tayo. Apo taginayunem tayat mo kada kami. Para kadagiti tattao nga nang talikod ti panagasawa para iti pagarian ti Diyos, tapno kanayon amaikan dagiti puso dati lawag amang sangaw kadagiti tattao nga kasapulan. Kumararag tayo. Apo taginayunem tayat mo kada kami. Diyos nga mami, kanayon kumang adda ka kadagiti tattao, ngagtitipon gapu iti gagarda, amang bangon ti may sa agimong amay basar iti ayat ken panaggagayem. Makibuangay ka kada kami, tapno saan ngagbalbaliw ti ayat mi, ita ken itagnanayon. Amen. Monte ibiyang sikat ubod ti ayan awate ken nagayan benggem kadapo
tuy araw ko awanen sa bali akama ko. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Awatam apo dagiti sakripisyo nga imbilin ni Jesucristo nga iruknoy mi ket babaan dagito na santo na misteryo arambakan mi itong palmukad ti panakaisalakan mi gapo kan Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo da kuma kada kayo. Itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tayo ti apo a Diyos tayo. Pudno unay amay karikat rumbang anong mikat pakaisalakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kandiso. Agyaman kam ken kaapo. Na santuan nga ma manakabalin amin katagnaran na Diyos. Gapo ken Kristo nga apo mi. Ta pinabaro ni Kristo ti kinatao mi. Babaan ti panakayanak na. Pinukaw na ti basol mi. Babaan ti panagtutuok na. Impay na ti dalan ti agnanan na panakaisalakan, babaan ti panagungar na. Iti lukat na, digiti ruangan ti langit, idi mulikan kang amana. Magitanggay kam kadagitang helkan sa santo. Ikan tami timno ti panakaidayaw mo, ket kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Adios dagiti amin aparswa hilangit ken daga napnuda iti pakaidayawa Husana iti kangatuan madaydayaw ti itinagan ti Apo husanay ti kangatuan. Pudno unay Apo abiga kinasanto kat sigatigubuayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga ipay mo da Espiritu mamang pasanto kadagito adaton. Tapno pagbalinam kat ipay mo ida kada kami. Abagikan dara ni Apo mi ay Jesucristo. Disakbay ayawat na siyayat ti bagina tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted karagiti disipulos na kat kinunana. Alaan nyo kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, amayawat to amay nga agpaay kada kayo. Kastama da kalpasan, di pa ng rabida, ng ala itikalis, nagyaman manunken ka sa nainted, karagiti disipulos na kat kinunana. Alaan nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tarito itikalis ti darak. Darat ti barokan, agnanay na tulag. Amay ibuyat to, amay paay kada kayo, kan iti adu atat tao. Tapno mapakawan, dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy, apangilaglagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, ti ipapatay mo. O Apo aging gaiti, yaay mo.
Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay, ti biyag, kan ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga dadit yu saklang mo, kadagserbi kami kan ka. Dawatan mi apo, tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay-kaysa nakam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pa mapo ti iglesia, miti sangalubungan, parayrayam tayat na anadyusan. Laglagi pa ni Francisco as Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin na papadi. Laglagi pa amin apimusayan, awatam iday ti sidong mo apakitahan dagan ka. Ipaay mo mat takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag nagnanayon. Kan makiranod kami kanang gasatan na Birhen Maria ng ina ti Diyos, kanagasat nga usay nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukad mo't karakwada, ang mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapo ken Isu Kristo anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iritimpuyog te Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nagabalin nga ama, kami nadayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tingganan. Amen. Kas may sa familia, awagan tayo ti Diyos, kas insuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, maraydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagaryam, matungpal kumatinakam mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdam kadakam ti aldaw ito'y, ti kanen mi iti patinayin ng aldaw. Pakawanem dagiti utang mi akasmat pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami apo iti amin na pagdaksan, itdum si ayat takapyam kada kami. Mabaan ti tulong taas si mailisi kam kumay ti basol. Kat may kanawa kami ti amin ariribo. Kabayatan nga rurayan mi tinamnamaan mi a kinagasat. Ti ay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gabukan niya tited ko kada kayo. Saan nagiti basol miti kitam nagiti pamati ti iglesia. Kirikas mayanur ti di pagayatam ipay mo asi ti kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kinagari tagnan ngawan tinggalan. Ti kapya ti Apo kan kanan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong kasyan na kami. Kordero ti Dios amang ikat kadagiti basbasol ti lubong itdem kadakam. Kakabsat ko at ni Apo Isus, ti Kordero ti Diyos amang ikat, kadagiti basbasol ti lubong. Nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo, tiyak may karino, may kakanyak. Yan di may salay na sa umo, paimbag tutoy ka na.
Kararag tinagkatlo a panggap, o Diyos nga amami, imbaom mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdar natin ang bagadamag, ti panakaisalakan, iti amin na tao. Ti mao diti sidong ti may sa pamilya, iti panarabay kan panangayuan ni Jose, apan nakaamana. Di makkel a makaayayo iti imatang mo, kan iti imatang ti tao. Manangaasing nga ama, dawatan mi, ti sumatlang nga panangisalakan, impakdar ni Apo Jesus, ganti naman na panang salaknib ni San Jose, tapno iti daytoy alubong at dinadagal ti kinaranggas, kinadakas kan panagsagaba, nang nangrunay ti nagraira pandemya ti COVID-19, may kanawa kumadag iti tattaw iti daytoy a virus, umimbag dagiti masagsakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod ti panakaakar, kan ti panakaidasig. Ket babaan ti mayataday a panangaramat mi ti bakuna nga impay mo babaan ti grasyam, nagsardengan a mamimpinsan dahi ti a pandemya. Punwan na kam kadi iti parabur mo, tapno kaysa kami kuma iti pamati akas anak mo, ket babaan ti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipateg ken ayaten mi ti tunggal maysa. May parangarang mi kuma iti sangalubungan ti ayatan nga yabam kada kami, babaan ti na Kristiyano na pamati, nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kanim parabor mo kada kami, tapno iburay mi, iti kasta agpaay amin ken ka. Dawatin mi daytoy, itinagan ni Jesucristo nga anak mo kan Apo mi. Amen. Mangibaon ka, Apo. Kumararag tayo. Manakabalin amin na Diyos, ipaay mo kadi kada kami nga imminom kan nataraunan kadagiti sakramentom, agbalin kami ama itulad ken Kristo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti manakabalin na Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti misa in kayon ti kapya ti Apo. Yaman tayo, Diyos. Napnot ragsak daytoy rikna, napnot ayat to'y kararwa, amang iengkas ken ka. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak unimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanin ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umatektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagitim imak ken saksakak,
binilang dadagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika ti maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasuntuin ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, ti babagi misagot mi, napod no ken tutungil kami, at tuy ka magsagdan kami, O Apo. Kami tinatuma adiso, itanon ni ti saom ken panagserbi. Ni Maria, ni Madarabag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasut kawen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, di babagi misagot ni, napod maken tuloy kami, at tuy kang sasaganan kami, O Apo. Amin nasagot, irok nilitipid mitlubo, inalingkit kinasanto ken talinaay. Ang iba'y pumasayal ang mamatitilubo, palagayat ni ti panatao. Masutuit parabor, agyam
kami apo itibinin. Misyon, ipuit puso. Ipagpagimi sagot ni naputukin kami at tu'y kamasala kami. At tu'y ka nakasagana kami.